hmangaina kan chang a, thu thianghlim te sei thei tura hun ṭha tak mai min pek avangin kan lawm a. Thlarau min hruai ṭhintu, mangan nia min ṭanpui ṭhintu, kan Pathian chungnung ber Lal Isua hming thianghlim fakin um rawh se. Hei, vawinia ka rilrua a lang tlat mai a, Pathianin kan tana poimaw leh kan tana thil poimaw tak min pek leh min hriettir ni ten kan hria a. Chumi vang chuan uluk taka lo ngaithla turin unaute kan inchah duh a, Pathian thu kan han chhiar nghal ang a, an sei rei loh nan. First John bung 5-na chang 3 thu hi an chhiar ang e, Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang. Pathian kan hmangaihna chu hei hi a nih, a thupekte kan zawm hi, a thupekte chu a kher si lo va. Pathian thu kan han chhiar, kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. He lai thu hi poimaw em em a. He khawvel dam chhung ni rei lo te ah hian kan khawsakna kawng hrang hrangah hian hmangaihtu nei lo hi tumah kan awm lo va. Kan hmangaih vek a, khawvel mihring zawng zawng hmangaihtu hi kan nei vek a. Chutih rual chuan vawiin niah hian kan Pathian Lal Isua, kan Pathian hian kan zavaia hian min hmangaih a. Keini pawhin thil dang zawng zawng ai hian kan Pathian hi kan hmangaih ber a ni tiin kan sawi ṭhin a. Tin, chu chu dik pawh a dik a, kan zavai hian kan hmangaih a ni. Amaherawhchu vawiin niah hian keimahni lam aṭanga Pathian hmangaih ringawt hi a ni lo va. Pathian kan hmangaihna hi Pathian pawhin keimahnia hmangaihna an rawn lantirna hi an inzawm, an intiat a ngai a ni. Chumi avang chuan vawiin niah hian Pathian thu hi a poimaw em em a. Pathian kan hmangaihna chu a thu kan zawmna hi a ni a ti a. Chumi a thu chu eng nge tih hi zawn a ngai a ni. Vawiin niah hian kan ramah Chief Minister emaw, Prime Minister emaw hrang hrang a awm a. Chungte chuan thucha emaw, thurochie emaw, thil eng emaw state ṭhan lenna tur leh, a nih loh leh village council eng emaw ah thil poimaw tak tak, thil ṭul leh eng nge kan ṭhan lenna tur te, thil poimaw tak tak an rawn sawi te ah hian kan zawm ṭhin a ni. Chu chu a thupek kan zawmna kha, ama kan hmangaihna leh chuan a thil tih an rawn lantirna ah khan zawm lovin kawi dah ta ila, kan tana engmah a pawina, kan tana ṭangkaina tur engmah a awm lo tihna a ni. Chumi avang chuan vawiin niah pawhin kan Pathian hian khawvel mihringte min hmangaih avangin thupek min pe ta a. Chumi thupek chu vawiin nia kan zawm hian amah kan hmangaihna, kan hmangaih tihna ni ta a. Kan hmangaihte nen chuan kan leng dun ṭhin a, kan hmangaihte nena chuan um kan duh a, kan hmangaihte hmel kan hmuh reng hian kan lawm fo a ni. Chutiang bawk chuan vawiin nia pawhin kan Pathian kan hmangaihna thu hi Lal Isuan khawvel siam tir, siam hma aṭang daih tawh hian khawvel hmangaihna hi a lo nei tawh a ni tih kan hria a. Genesis lam aṭanga kan en chuan kan hmu vek a. Chutiang bawk chuan kan Pathian hian min hmangaihna a rawn lan chhuahna tur hian zawlneite hmangin thu an lo sawi ṭhin tih kan hmu a. Pathian hmangaihna hi a thuk em em a. Chumi Pathianin min hmangaihna tur a rawn lan chhuah, a tak rama a rawn lan chhuah theihna tur chuan hmana zawlneite kha a lo sawi lawk tawh a. Isaiah bung 2 chang 3 kan en chuan, Zion aṭang chuan dan thu a lo chhuak dawn si a, Lalpa thu chu Jerusalem aṭangin a lo chhuak dawn a ni, tiin a lo sawi ta, a lo sawi lawk a. Tin, Zakaria te kan en chuan bung 13-na chang 1-na chuan, chumi nia chuan sual leh bawlhhlawhna thlen fai nan Davida chhungte leh Jerusalem luahtute hnenah tuikhur hawnin a um ang, a ti a. Chuongte chu kan Pathian hian a remruatna hi nang le kei tana a lo ni ta a. Chuong zawng zawng chu a tak lama, a tak rama a lo thlen theihna tur chuan amah ngei khan thuthlung min pek a ngai ta a nih. Chumi hmangaihna thu zawng zawng chu vawinia hian kan zawm theihna tur le chumi thupek chu eng nge kan tih chuan, a thupek a rawn lang chhuah tirna tur chuan zawlneite ṭawngkam, zawlneite ka hmangin a lo sawi lawk vek tawh a. Chuong zawng zawng chu Jerusalem, Zion chu Jerusalem tina ni mai a. Chuong chu Jerusalem aṭangin a lo chhuak ang a, Lalpa dan thu chu tiin a lo sawi a. Zakaria bung 13-a kan en chuan sual bawlhhlawh thlen faina tuikhur chu Jerusalem Zion hmuna chuan hawnin a lo awm ang a ti. Chumi zawng zawng chu a lo inṭanna turah chuan kan Pathian chu inngaitlawm takin tawi zawl sawi ta ila khawvela a lo kal a. Khawvela a lo piang a, mi Israel fate, Israelte chuan an lo hre lo a Lalpa chu. A Lal Messia lo kal tur an lo nghak lel em em mai chu. Chumi hun laia chuan anmahni an lo beisei danah chuan an Lal Messia lo kal tur chu ropui taka lo kal turin an ngai a. Chu chu lo ropui taka an lo kal an beisei an nghak mek lai chuan inngaitlawm takin Bethlehem-ah chuan an rawn piang ta a ni tih kan hmu a. Chumi lai takah chuan Israel faten Lal Isua chu Pathian an Jehova, an Messia chu a ni tih an lo hriat loh avangin cross-a an lo khenbet a, an lo thihlum ta a ni tih kan hmu a. Chu tak aṭanga chuan a thu kan zawm theihna tur leh a hmangaihte, zawlnei hmana zawlneite ka a lo sawi hmangaihna thu chu a tak rama an lo thlen kim theihna turah chuan chuong zawng zawng chu a lo thleng kim vek ta a ni. Ka ngaihtuah ṭhin a, chuong zawng zawng chu hmangaihna vang a ni a. A mi Israel fate a duat em em, a hmangaih em em te chun an lo hai a, an lo cross, an lo nawl a, cross an lo khenbet ta avang khan nang leh kei atana Lalpa hmangaihna thu zawlneite ka Zion aṭang leh Jerusalem aṭanga dan thu lo chhuak tur an lo phuan lawk zawng zawng kha a tak rama lo thlenna turah chuan cross a khenbet a ngai a. Chu zawng zawng chu Lal Isua thua Jehova te Israel te an lo biak lai aṭangin a ngaihtuahna rilruah hian a lo awm tawh a. Chuong zawng zawng a tak rama tih famkimna turah chuan amah ngei kha an lo piang a, Bethlehem-ah chuan amah leh amah an tir a ni tih kan hmu a. Chumi hmangaihnaah chuan nang leh kei min rawn zawng chhuak a ni vawiin niah hian. Chumi vang chuan vawiinin unau duh tak kan zavaiah hian Lalpan min hmangaihna hi kan hriat chian a ngai a. Hmangaihna Lalpan min hmangaih a, kei pawhin ka hmangaih a ni tih ringawtah hian Lalpa kan bia ang tih a hlauhawm em. Chumi vang chuan min hmangaihtuin eng nge kan tana thil pawimawh leh eng nge kan tih tur tih hi min pek hi kan zawm a ngai a. Chumi kan zawm tah chiahah chuan kan tana chhandamna, kan tana damna a ni ang a, taksa leh thlaraua damna a ni ang a. Chuan chumi thupek kan zawmna chuan ama kan va, kan zuk ngai, kan zuk hmangaih, kan zuk hmangaih telna a ni bawk dawn a ni. Chu chu a hlu em em a ni. Chumi avang chuan han en leh ta ila, Luka bung 24 chang 47-ah chuan ti hian an inziak a. Ama hmingin simna thu leh sual ngaina thiamna thu Jerusalem khuoa ṭanin hnam tin hnenah an hril ang, tiin. A va ropui ṭhin em! Chu chu Lalpa thu chu a lo ni ta a ni. Isaia te, Zakaria te ṭawngkam, Zakaria te hnena an lo phuan lawk leh a zawlneite hmanga an lo sawi zawng zawng, Jerusalem aṭanga dan thu lo chhuak tur zawng zawng leh sual bawlhhlawh thlen faina tuikhur hawn tur an lo nih zawng, an lo nih tur a sawi zawng zawng te kha an lo inṭanna chu Lal Isua kha cross an khengbet ta a, an lo hai a, Messia a ni tih an lo hai a, an khengbet a, ni thum leh zan thum lei hnuaia lei chhungrila phumin an awm a, an tho leh a, an thawh leh hnuah chuan Olive tlangah thu an pe a, chumi thu an lo pe tak chiah chu ka thu tiin Lal Isuan a lo sawi ta a. Chumi thu an lo pe chu eng nge kan tih chuan, Marka bung 16 te kan en chuan chang 15, 16 te ah pawh kan hmu a. Chuan Mathaia bung 28-na te chang 19 te kan hmu a. Chumi hrang hrang, an sawina zawngah chuan vawiin ka lak chhuak ber chu Luka bung 24-na lai hi a ni a. Luka bung 24 chang 27-ah chuan, na kan han chhiar ta khan, ama hmingin simna le sual ngaidam thiamna thu Jerusalem khuoa ṭanin hnam tin hnenah hril a ni ang a ti a. Chu chu Lal Isuan a zawlneite ka lo sawi lo zawng zawng a lo fill up-na, a tawpna tur leh mihringte a hmangaih avanga thu a lo pek chu a lo ni ta. Chu thu chu vawiin nia nang leh keiin kan zawm chuan Lalpa hmangaitu kan ni ang a. A Lalpa tana keimahni hi a hmangaihtute kan ni ang a, a fate kan ni ang a, retheina leh manganna harsatna kan tawh hmun apianga Lalpa hi kan hnenah a lo inlang ṭhin ang a. Lalpa hian nitinin min chenchilh ang a. Aw, kan beidawnna leh kan harsatna zawng zawng, manganna kan tawkna zawng zawng hi Lalpan min ṭanpui dawn a ni. Amaherawhchu vawiin nia thupek kan zawm lo va, a thupek chu eng nge tih kan hriat si lo chuan vawiin nia hian a pawi dawn ta a ni. Chumi vang chuan Johana bung 5 chang 3-naah chuan, Pathian kan hmangaihna chu hei hi a ni, a thupek kan zawmna hi. A thupek chu a kher si lo va, a ti a. A thupek chu a kher si lo va, an tihna lai tak hi tawi tein han sawi fiah lawk ta ila. Lalpa tia kan biak hi vawiin nia hian Israel ten Jehova tia an lo biak ṭhin kha a ni a. Chu Lalpa chuan Israel te tana thu an lo pe a, Mosia hmangin an lo pe a, Sinai-ah an lo pe a, dan 10 an lo pe a. Chu zawng zawng chu Israel te tana chuan dam ngaihna a awm lo va. Chu a thupek zawng zawng chu Israel ten an zawm kim thei si lo va. Ru suh, awt suh tih zawng zawng te chu an zawm famkim thei lo, an tana thihna an lo ni ṭhin a. Ru suh an tih chu ruk, an ruk hmain an hre ngai lo, tehkhin nan hmang ta ila. Ruk suh an tih chuan dana an lo awm tawk avang khan ruk chu eng nge tih kha an lo hre ta a ni. Chu tak chuan ruk kha ruk chakna leh tih duhna rilru an nei avang khan chumi dan chu an chhandamna tur leh an himna tur, an damna tura dan kha an tana thihna a lo ni ṭhin ta a ni. Chu tak chiah chu Rom, Rom ka ti, Korinth thawn khatna bung 3-na lama an rawn la chhuak a, tirko Paula'n an rawn sawi zung zung a, kan en chuan kan hmu vek a, kan va sawi seng dawn lo kha lampang kha chu. Chung zawng zawng te chu ka ngaihtuah a, vawiin nia hian a thupek chu kher si lo a ti. Vawiin nia Israel fate anga dan 10 leh a thunek nuai 70 va zawm tur kan ni lo a, Lalpan min hmangaih zie hi va ropui em. Vawiin nia min hmangaihna min phutna chu nge, a thupek kan zawmna hi a ni a. Chu chu a kher si lo a ti a ni Johana hian. Chu chu eng nge kan tih thupek chu, Jerusalem aṭanga dan thu lo chhuak tur leh chuan Luka bung 24 chang 27-a kan simna, kan chhiarna khan ama hmingin simna leh sual ngaidam thiamna thu Jerusalem khuoa a ti a. Chu tak chu a thu chu a lo ni ta a. Chumi chu khawi hmuna aṭanga nge a lo chhuak dawn tih hi kan rilrua kan dah a ngai a. Chu thu chu a sawiah hian a chhuak nghal lo va, a rawn chhuahna tur khawi lamah nge tih kha kan va zawn a ngai ta a. Chu chu a kher dawn lo a ni. Chu tak chu khawiah nge a lo inṭan a, zirtirte hnena Lal Isuan Olive tlanga an lawn dawna thupek thurochhia an lo nei chuan, khawvel zawng zawnga kal ula, thil siam zawng zawng hnena chanchin ṭha hril rawh u te a ti a. Tin, ama hminga simna leh sual ngaidam thiamna thu Jerusalem aṭanga ṭan a ni ang a, hnam tin hnena tih te an lo sawi zawng zawng kha, tirkote zawng, zirtirte zawng zawng khan an hre vek a. Chung zawng zawng chu a tak rama an lo nih theihna turah chuan Pentecost nia khan Lal Isuan Pentecost nia Jerusalema chuan awm khawm tur leh Jerusalema a thupek ngaichang turin an tiam tlat a. Chu chu an lo nghak a, Jerusalema chuan Marka pindanah chuan an awm a. Inlungrual takin Pathian thu chu an ngaichang a, Lalpa Isua chu an lo nghak ta. Tah chuan Thlarau Thianghlim an lo thleng a, leite anmahni insem darin anmahni chung ṭheuhah chuan an chuong a, Thlarauin an ṭawng a, ṭawng hriat lo ten thu an sawi ta. Chumi Pentecost ni chu, chumi Pentecost ni Judate hmun hrang hranga awm zawng zawng ten an kut ropui Pentecost ni kut hmang turah chuan an lo kal khawm a. Chung zawng zawng te chuan thawm ri te an hria a, Chuong zirtirte zawng zawng an hmuh te chuan an mak an ti a. Zu rui te an emaw an ti a ti khan thil hrang hrang ngaihtuahna an nei. Mahse, Petera chuan an Lal Messia an lo hai thu te, cross an lo khengbeh thu te, an phum a, a thi a thaw leh a um thu te an sawi khan an rilruah chhun angin a lo na ta a, a ti a. Bible thuah chuan kan hmu ngei ngei a. Halai thu kha a chhirin han chhiar ta ila. Petera thusawi a ni a. Chutichuan Isua in khenbeh ngei kha Pathianin Lal leh Krista ni fawmin a siam ta tih Israel hnam tinin hre mawl rawh se a ti a, a ti a ni. Tin, chung thu chu an hriatin an thinlung chu chhun angin a lo na ta. Tin, Petera leh tirko dangte hnenah chuan, "Unaute u, engtin nge kan tih tak ang?" an ti a. Tin, Petera chuan an hnenah, "Sim ula, in sual ngaihdam nan Isua Krista hmingin baptisma chang ṭheuh rawh u. Tichuan Thlarau Thianghlim pek hi in hmu ang," a ti a. Thu thianghlim Lalpan malsawm rawh se. Chumi avang chuan thu, chumi thu chu a lo ni ta a ni. Isaia te, Zakaria te hnena an lo sawi te, tin Mika te pawh kan hmu. An lo sawi zawng zawng, zawlnei te hmanga an lo sawi zawng zawng chu Pentecost-ah khan a lo thleng ta. Chumi a lo thlenna turah chuan Olive tlangah chuan thu an lo pe ah chuan Jerusalem a changa simna thu, sual ngaina thiamna thu chu hnam tin mite hnena hril tur thu an lo sawi ta. Chu chu a tak ramin Pentecost-ah chuan lo thleng ta a. Miten engtin nge kan ni ang, engtin nge kan ti tak ang, pute u, a ni lo leh pate u tia Petera te zirtirte an zawtna khan anmahni zawng zawng chuan eng nge kan ti tak ang tia anmahni a simna eng nge an sual niin an lo inhriatna a lai takah khan Petera khan, "Sim ula, sim ula, in sual ngaihdam nan," a ti a. "Isua hmingin baptisma chang rawh u," a ti a. Chu chu Isua hminga baptisma chang tura thu an pek tak chiah khan, chumi hmuna lo kal khawm zawng zawng te chuan Lal Isua hmingin baptisma an chang a, chumi nia chuan 3000 lai belchhain an awm tih kan hmu a ni. Chu chu vawiin nia hian thu chu a lo zawmtute chu an lo ni ta. Pentecost nia khan an lo zawm ta a ni tih kan hria a. Pentecost nia chuan chumi thu chu an lo zawm a. Pentecost nia chuan Zakaria kan chhiar ang khan sual bawlhhlawh thlen faina tuikhur a ti a. Hawnin a awm ang a ti a, Jerusalem-ah chuan. Chumi nia chuan mi tam tak tana chuan sual thlen faina, sual bawlhhlawh thlen faina tuikhur chu hawnin a awm ta, Jerusalem-ah chuan. Pentecost nia chuan hawnin a awm ta. Chumi nia chuan mite chuan an sualna zawng zawng simin Lalpa Isua hmingin baptisma an lo chang ta. Chu tak chu Johana bung 1-na, thawn 1-na, bung thawn 1-na kan chhiar ta khan, Lal Isua thupek a kher si lo tia lo sawi bung 5-na chang 3-na kan hmu kha lo ni ta a. A hmangaihna chu a ni. Pathian kan hmangaihna thupek kan zawmna hi a ni. A thupek kher si lo a ti a. Tah chuan Israelte dan va zawm kher ngai tawh lovin Lal Isua hmingin an sual an sim a, baptisma an chang ta a. Thlarau Thianghlim an dawng ta a. Tah chuan kohhran dinin an lo awm ta, Pentecost nia chuan. Tichuan, zirtirte leh tirkote, apostle-te chuan Lal Isua hmingin hreawmna harsatna tam tak an lo tawk chho ta a tih kan hmu a. Ka rilruah helai thu hi a lian em em a. Tichuan, Lal Isuan a thu, a thupek kan zawmna, a hmangai, kan hmangai chuan a thupek kan zawmna hi a ni tia. Chumi a thupek an lo zawm te chu kohhran tiin khawvelah hian an lo ding chho ta a. Chumi avang chuan vawiin nia hian Lalpa kan hmangaihna leh Lalpan min hmangaihtute, a hmangaihtute chu a kohhran te a ni a, chungte chu tute nge kan tih chuan, Pentecost-a Lal Isua hminga baptisma lo chang tawhte hi Lalpa hmangaihtute an ni a. Pentecost-a Lal Isua baptisma chang Thlarau Thianghlim lo dawngte hi Lalpa hmangaihtute an lo ni. Chumi avang chuan vawiin nia Lalpa kan hmangai kan hmangai kan tih dawn a, Lalpa hmangai mi kan nih, kan mi dawn chuan vawiin hian a thupek kan zawm a ngai ta a. Pentecost nia tirkoten an lo tih, an lo zawm ang chiah vawiin nia kan zawm hian Lalpa hmangaitu kan ni ang a. Chuan Lalpa tana pawh a hmangaitute kan lo ni dawn a ni tih hi helai thu aṭang hian fiah takin a lang ta a ni. Tin, tichuan kohhran phurin an lo um ta. Jerusalem-ah te, Samari ramah te, kawlkil thleng pawhin hmun hrang hrangah hian an lo insem dar ta, kohhran an lo phun, rawng an lo bawl ta, kohhran te chuan, tirko te chuan rawng an lo bawl ta a ni tih kan hria a. Tin, Peter le Johana te chuan rawng an lo bawl a, kebai dam lo an tih dam a, chumi kebai dam lo an tih dam avang chuan Pharisai ho, Sadukai ho chuan an ngaimaw a, Juda ho chuan. Peter le Johana chu Isua hminga thu hril lo turin an ti ta a ni tih kan hmu a. Bung 4-naah chuan, Tirkote Thiltih bung 4-naah chuan kan hmu a, a tlangpuiin an chhiar lo mah ila kan hre vek a. Chang 18, 19, 20 thleng hi kan han chhiar ang a. Tichuan ani chu an ko va, Isua hminga thusawi tawp lo tur leh zirtir tawp lo tur an ni tlat a, an ni, an ti tlat a. Nimahsela Peter le Johanan an hnenah, Pathian mitmuin Pathian thu zawm aiin nangni thu zawm a dik zawk emaw chu ngaihtuah rawh u. Keini zawngin thil kan hmuh leh kan hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo, a ti. Hallelujah, Lalpa Isua fakin awm rawh se. Chu tak chu a lo ni ta a, retheina kha an lo inṭan ta dek tihna ni chu. Miin Lal Isua hminga sual ngaina baptisma an chan a, Lal Isua hi Pathian leh Lala an lo nei tawh chuan, a tana a nun kawngah chuan harsatna lo thleng hmasa phawt a ni tih hi kan hriat tur a ni a. Vawiin rawngbawltu kan zavaiah hian Lal Isua hming kan inthuamna leh Lal Isua hminga sual ngaina baptisma kan lo chan hian mite tana hian, enge, a hminga thil mak kan tihna leh a hminga chanchin ṭha kan phuanna zawng zawng hi miten an lo ngaimaw ṭhin a. Chutiang chiah chuan mi hmasa Peter le Johana te pawh chu Isua hminga thusawi tawp lo turin an ti. Mahse, anmahni thu aia Pathian thu chu an pawimawh niin an hria, Pathian thu zawm chu an pawimawh niin an hre tlat a. Chumi vang chuan keini zawngin thil kan hmuh leh kan hriat te sawi lovin kan awm thei lo tiin an chhang tawp mai a ni tih kan hria a. Chumi vang chuan vawiin nia hian unau duh tak kan zavaiah hian Pathian kan hmangaihna hi vawiin nia kan hmangaihna chauh hi ni lovin ama pawhin min hmangaih a ngai a. Ama min hmangaih anga keini pawhin kan vang hmangaih anga. Tikhan a inhluk tlang tur a ni. Chumi turah chuan a thupek kan zawm a ngai a, a thupek chu kan sawi tawh kha. A zavaiin kan sawi vek tawh a, a thupek chu. Chu chu Jerusalem-ah chuan a thupek chu an lo chhuak, zirtirte chuan a bul an lo ṭan ta a ni tih kan hria. Chumi ah chuan vawiin nia hian piantharna kan nei lo va. Chumi lo chu vawiin nia hian khawvelah hian piantharna tur kan zawn fo a nih chuan vawiin nia hian Lalpa hmaah hian Lalpa mit kan hlung lo vang a, Lalpa hmangaitu kan ni lo vang a, nikin nia chuan Lalpa hnenah kan khup zawng zawng te an lo ṭhing hri ang a. Tah chuan Lalpa hnenah hian thiam loh changin kan lo awm ang tih a va hlau em, a va hlauhawm em. Chumi avang chuan a tawpna berah chuan Galatia mite hnena tirhkoh Paul lehkha thawnnaah chuan bung 1-na chang 8-naah chuan ti hian a sawi a. An han chhiar ang e, an bu an chhiar kher kher hi a ṭha a. Ti hian kan hmu a ni. Galatia bung 1-na chang 8-naah chuan, nimahsela keimahniin emaw, van aṭanga lo chhuk vantirhkoh pawhin emaw, chanchin ṭha kan hril che u lo kha chu, chanchin ṭha dang reng lo hril che u sela, anchhe dawngin awm rawh se, a ti. A va pawimawh em, vawiin nia hian Pathian kan hmangai, ka hmangai, Pathian ka hmangai kan inti vek ang khawvela kohhran zawng zawng hi. Chu chu ka hmangaina, kan va hmangaina hi a dik lo chuan vawiin nia hian a pawi dawn a ni, nikin nia chuan. Chumi vang chuan vawiin nia hian kohhran chu khawiah nge bul an lo ṭan? Khawi aṭanga nge kohran din kan tih chuan Pentecost kha a ni lo thei lo, kan zavaiin kan sawi mai ang, Pentecost ni AD 30 kan ti mai ang. Chu chu bul an lo ṭanna a ni a, tah chuan thil dang engmah an sawi lo va, tah chuan Isua hminga baptisma channa thu chiah kha an lo sawi a. Chu chu Isua hminga baptisma changtute chuan eng nge kan tih chuan cross an khengbet Isua kha hmana Israel ten an lo biak Jehova kha an ni tih an ti tlat mai. Chu Jehova chu an Pathian niin an pawm a. Chu Isua chu Jehova a ni tih an hriat chian avangin an sual an sim a, sual ngaidam nan baptisma an lo chang a ni tih kan hria. Tin, tirhkohte chuan, tirhkohte thiltih kan en chuan an zavaiin Lal Isua hmingin baptisma an lo chang vek a. Chu chu tirhkoh Paula'n a rawn la chhuak a. Anmahniin thu an hril cheu lo chu midangin ro hril sela, van aṭang pawhin, van tirhkoh pawhin ro hril che sela, anchhe dawngin awm rawh se a ti tlat mai a ni. Chuvang chuan vawiin nia hian, Lalpa kan hmangaihna leh Lalpa min hmangaihna thu Jerusalem aṭanga Pentecost-a phuna lo awm dan thu ropui tak mai hi vawiin nia hian, hei aia hian dan thu khauh leh dan thu kher lo tak, he aia a hlu hi dan thu a awm tawh lo va. Chu chu vawiin hian zawm turin unau duh tak kan zavaiin Lalpa Isua hmingin kan insawm a. Tin, Mathaia bung 7-na chang 21-ah chuan, chu a thupek kan zawm lo chuan nikin nia kan chan tur leh kan lo tih tur hi a awm tlat mai a ni. Mathaia bung 7-na chang 21 kan en chuan, chumi nia chuan mi tam takin, Lalpa, Lalpa, i hmingin thil kan ti a, i hmingin thu kan sawi a, ramhuaite kan hnawt chhuak a, damlote chunga kut kan nghat, damlote kan tidam a, an ti ang an sawi ang. Mahse, chumi nia chuan Lalpa chuan, thil sual titute u, keiman nangni ka hre ngai lo cheu, an ti ang a ti a ni. Chumi vang chuan vawiin nia hian nikin nia Lalpa hmaa kan din huna thiam kan chan ngeina tur hian Lalpa hian thupek min pe a. Chu chu a zawm hi a harsa lo a ni, unaute u. Chumi vang chuan a thupek chu kher si lo va, a ti a ni. Chumi vang chuan chumi thu chu vawiin nia kan zawm hian Lal Isua hmangaitu kan ni ang a. Lal Isua pawhin a hmangaitute, hmangaih fate niin min ko dawn a ni. Chumi vang chuan mahni lama Lal Isua hmangai kan ni, kei pawhin Lal Isua ka hmangai, ka Pathian ka hmangai ti ringawtah hian vawiin nia hian kan ni lo vang, chu chu ṭangkaina a awm dawn lo a ni. Chumi vang chuan vawiin nia, nikin nia, Lalpain thil sual titute u, min lo tih lo nan vawiin nia hun ṭha tak mai, hun tawite khawngaih hun kan nei chhung hun tawiteah hian Lalpa tana kan inser hrang theihna tur leh thei tawpa a rawng kan bawl theihna tur leh ke kan pen theihna tur chuan rahbi pawimawh tak, a thu zawm kha lo ni ta a ni. Chumi vang chuan, chumi thu zawm tur chuan vawiin hian unaute u inpeih fel ila, Pathian thuin min hrilh angin an sualte simin, Lal Isua hi Pathian dik tak a ni tih kan hriain, a hminga kan sual zawng zawngte ngaidam a nih theihna baptisma kan chan a, Thlarau Thianghlim pek tiam kan hmu a, an hmu a, a lo kal leh hma zawnga rinawm taka